Из муӀсир яхар, из къийвенна саг яхар, малагӀа ва из укхаза вувцар? Декхараш готваь саг ва из. Декхараш готваь, декхараш хьарча, уж декхараш шийна тӀа дазденна саг, уж дӀадала аьттув боацаш. ДӀадала ха хьатӀаэтта, уж дӀадала аьттув боацаш. Цунах оал из, къеча сагах оал из. Шийна дӀадохка, ший дезалашта дӀадохка. Даа хӀама эца, мала хӀама эца, тӀадувха барзкъа эца, чуваха моттиг эца хӀама доацаш вола саг. Из ва муӀсир, из ва къе саг. Шин тайпара ва из муӀсир хӀанз укх шарӀанга вай хьежача. ЦаӀ вообще шийга хӀама доацаш вар ва. ЦаӀ. ШоллагӀвар цунга цӀа да, машен я тӀавагӀаш. ТӀадувха барзкъа да цунга, бакъда ахча дац цунга из декхар дӀадала. Шин тайпара. Цхьаволчоа, хьалхарчоа муӀдим оал, цхьаккха доацаш вар. Вообще из голый ва из, хӀама дац цунга. То есть ахча дац цунга, яхаш ма дац, хӀама дац цунга, цӀа дац, е дӀадохка цӀа дац, дӀайохка машен яц, декхар доал. ШоллагӀвар уж хӀамаш долаш ва, бакъда тахан хьаийца декхар дӀадала аьттув болаш вац. Цунга дац дӀадала. Шин тайпара ва уж. Цудухьа цу тайпара болаш болча наха, бусалба наха тӀехьа декхар да. Бусалба наха тӀехьа декхар да царна, цу наха гӀо дар. Царна тӀера сагото, царна атто яр. Царна атто яр. Мишта ергья царна атто? Шин тайпара ергья царна атто. Эггара хьалхардар декхар доалаш волча саго декхар дӀадаккха хьатӀаэтта, декхар даз цунна, цу сага: «ХӀа, хӀанз хьадала дезаш варий хьо са декхар дар? Вале миччахьара хьай долчара хьада», аьнна ца оалаш. Цунга халлалца цунга сабар дар да. Цунна ха ялар да. Цунга из хӀама хьанийсденна, из дӀадала цунна аьттув баллалца цунга сабар дар да. Из нагахьа санна цунга из хьадала цхьаккха тайпара хӀама деце, иштта из сабар дар обязательно важиб да бусалба сага. Декхар даьнна обязательно важиб да цунга сабар дар. ХӀана аьлча лакхвенна волча Дала йоах: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». «وإن كان ذو عسرة», халон да из вале, хало тӀакхаьча из вале, «فنظرة», хьежа деза шо, хьежа веза из декхар да, «إلى ميسرة», цунга из паргӀата валлалца, цунга ахча хиллалца, цунга рузкъа хиллалца хьежа веза йоах. Из малагӀа ва из? МуӀдим вар ва из обязательно. То есть цхьаккха тайпара хьадала долаш вац из. Сона хац, хьа безам болчара хьада. Цудухьа аз доккха хӀама дергда хьона, хӀуггахьа хьо дӀа из дергда хьона, дӀахьоггахьа хьо, мишта багашника чу велла, подвала чу Ӏочувелла, да, хьа гаргара нах хьа а баьхка, цар хьадаллалца, аьнна, ала бокъо яц цунга. Цунна сабар дар обязательно важиб да, хӀана аьлча лакхвенна волча Дала йоах из Къуръан тӀа: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Нагахьа санна из хало тӀакхаьча, къийвенна саг вале, цхьаккха хӀама доацаш из вале, хьежар важиб да шоана, хьежалаш, из вӀаьхий хиллалца, цунга хьадала хӀама хиллалца хьежалаш, йоах Дала. Ер аят доссара бахьан дувц КъуртӀуби ший тафсирагахь. Ер аят: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Вообще, аят хьаденар, риба, да, цига чу риба йолча моттиге, риба ювцача моттиге денад ер хьа. ХӀана аьлча йоала ахча денна волаш вола саг, йоала ахча денна вола, «ولكم رءوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون». Йоала ахча денна саго юха хьадеха, цунгара йоал хьаеха бокъо яц, бакъда ше дӀаденнар хьадеха бокъо я. Ше дӀаденнар, дӀаденнадарий хьога, деннадар, аз хьога 10 тысяч доллар дӀаденнадарий, деннадар. Цу тӀа хӀара бетта Ӏа сона 50 тысяч рублей хьатедда аьннадарий, аьннадар. Хьада, аз дӀаденна 10 тысяч хьада, и хӀара бетта 50 тысяч хьатӀадаьннар хьада аьнна, ала бокъо яц цунга. «ولكم رءوس أموالكم», шоана оаш дӀаденнар, шун капитал хьалха дӀаеннар, из хьаехар да шоана. Бакъда цул совнагӀа дар из дӀа 50 тысяч бетта яхар хьадехар дац шоана, йоах Дала. ТӀаккха цига чу доаладаьд из аят хьа: «وإن كان ذو عسرة», даже из хьадала из доацаш вале, из дӀаденна, шийга дӀаденна ахча хьадала из доацаш вале, «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة», цунга из хиллалца, из вӀаьхий хиллалца сабар де, йоах Дала. Ер аят доссара бахьанаш хӀу дувц укх КъуртӀубис, рахьимахӀуллахӀ, цо йоах: Сакъиф наха декхар денна хиннад Бани МугӀират наха. Ахча доаллаш хиннад царга. Ахча доаллаш хиннад царга. Ну, йоала денна дале, иштта денна дале. ТӀаккха цар хьадийхад, хьада тха ахча, аьннад. Бани МугӀираташа аьннад, Бани МугӀирата аьннад, цар аьннад, да тхога дац, тхо къийденнад. ДӀадала хӀама дац тхога. ХӀанз дӀа цу хурмашта хурмаш хьахинна, комсашта комсаш хьахинна, царех оаха уж ехка-ехка, из хьадаллалца, дӀадийна ялат хьадаллалца оаха тхоай сельхозпродукташ ехка-ехка, тхога ахча хилалца сабар де, аьнна. Сабар де аьлча, тӀаккха цар вокхар низ беш хилча, хьада яхаш, хӀанз долчара хьада, ха хьатӀакхаьчай, декхар хьадала деза, аьнна, цар аьлча, цигара дессад йоах ер аят: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Нагахьа санна из къе вале, из вӀаьхий хилалца, цун паргӀата, из паргӀата валлалца сабар де цунна, йоах Дала. Хьалхардар цунна ха ялар да. Цунга ахча хилалца хьадалар. Цхьан тайпара цунна атто яр, цунна паргӀато яр, шин наькъа тӀа да аьлар вай, хьалхара никъ цунна ха ялар да, хьога хилалца сабар дергда аз, аьнна. Сона долчара хьада ца яхаш. ШоллагӀдар цо из декхарах паргӀатвалийтар, мукъавалийтар да. Къе ва хьо, хьадала дац хьога, дац, мегаргда аз Даьла духьа дитад хьона из. Е декхар доале хьога доал, мел доал хьога, 10 тысяч долларов доал, 10 тысяч аз пхиъ Ӏодоаккх хьона, пхиъ хьада. Аьнна, цо цунах часть простить дар. Цхьа дакъа, е деррига дакъа, е деррига декхар цо, цунна гешт дар дерригача декхара, е цхьа дакъа цунах цо цунна дитар. Из да шоллагӀа цунна паргӀато яр. ХӀана аьлча, из а Къуръан аятагахьа денна да, ер хӀанз ер тайпа дар. Цо нагахьа санна цунга хьадала дӀайохка хӀама яле, из а дале, из обязательно дац, ер суннат да. Хьежар обязательно ма дий, бакъда ер укхунах хӀама Ӏодаккхари, е декхар простить дари, из важиб дац, бакъда суннат долчарех да из. Цу тӀехьа йоах Дала: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة», аьннача йоах Дала: «وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون». «وأن تصدقوا», оаш сагӀийна из цунна дӀадалар, из декхар дитар. Из «خير لكم», из дикагӀа да шоана, «إن كنتم تعلمون», шоана из хой хьаде, йоах Дала. ДикагӀдар, из къе вале, цунга хьадала деце, ха ялар обязательно ма дий, сабар дар. Из обязательно да. Нагахьа санна цунга из декхар деце, хьадала хӀама деце, цунна из декхар е часть йитар, е из деррига декхар дитар, из суннат долчарех да.